recho hachelo da pirbi sning hem rei meche o sivang lo da pirbi ning kang sama recho hachelo da pirbi sning hem rei meche o sivang lo da pirbi silo nang kang thir kang tui nayar no ma phan sirulo nang itu ma phan kape jo ka ba sidam lo nang ili ining chipang thir sa pen si chak lo nang kang thir kang tui nayar na ma phan monit aphan kang hon na joy ne monit urgency wang nang supir the puan ke du ke sum alang che chak nang kang hon ha ke doer kai ke aphan monit aphan kang hona joy ne monit urgency wang nang supir the buang ki du ki sung alang che chak nang kang hon ha ki doe kai ki aphan silo nang kang thir kang tui nayar no ma phan sirulo nang itu ma phan kape jo ka ba sidam lo nang ili ining chipang thir sa pen si chak lo nang kang thir kang tui nayar na ma phan KPG ning kang sam che the kimi monit ke do anaphan pini la pen seng kan ke wang ji an non no ve pen kaya phan lun pen ke rosi ning te kla do an ning kang sam ri cho aphan ha met le hem maro chai nong aroya long ha chi lo pini Christmas arni lo nang kang thir kang tui nayar no ma phan sirulo nang itu ma phan kape jo ka ba sidam lo nang ili ining chipang thir sa pen si chak lo nang kang thir kang tui nayar na ma phan si chak lo nang kang thir kang tui nayar no ma phan si chak lo nang kang thir kang tui nayar no ma